Wow, siuasi. Angilagu. Aatsaannguaq qammertugu, ullaakkut qammertugu, ernera nererpianngilaq, aamma nerigama aamma eqqaasillappianngilanga. Eqqarsarama taanna qammaana havnimi arsariinnartugu qamma seqinnernerani. Taava, ja, tassa bussi 14 minutsit tigissavarput. Ja, taava ullumikkut qammaana Leopoldikut unammisissaariarmata Leopold 3 ativarput. Taanna isiginnaarnissaa. Kisianni aamma qammaana havniminnitsinni qammaana illoqarfimmi neritsilaariumaarpugut. Vi skal stoppe ved træsko. Hej. Tassa massakkut qammaana kebabistandimi neriartilerpugut. Uanga aasiit ris og kebab. Taava ernera pomfritillu kebabillu. Taannaqa. Tassa kebabistandimi nereqqammerpugut, taava massakkut havnemi arsariartilerpugut. Let's go! Havnemi massakkut apuuttaareerpugut, taava arsaq pinnguariulerparput. Arsaannarpoq havnemi naammassivoq. Qammaana ernera tiguttusilerama taava angerlaanerput uatsinnut. Ima eqqarsarpusi naamik arnaatit, naamik pani, qammaana. Arnaatigut oqarfiginikuuakka qammaana, ernera kisimeeqatigerusullugu qangali kisimeeqatigigakku. Ja, taava taakku Hjørringimiirujoorput. Aamma ullumikkut qammaana nalikkiartussaagaluaratta kisianni qammaana ernera pigaanermut taava eqqarsarlunga ullaakkut qammaana tappingaartussaagaluaratta kisianni ernera pigaarami taava eqqarsarlunga ineqassaqaata eqigeqqaarpoq taava havnemi arsariartiinnassaaq. Taava massakkut angerlalerpugut, bussi nummer 14 erniq tigissavarput. Atsatsaminniitanga. Atsatsaminniitanga. Hej så, bitte skat. Tassa uannariarpugut kisianni qanoq arsaq aamma pinnguaqqilerparput. Ungasinngitsumik anaanamukarimaarpugut Leopoldikut isiginnaariarumaaratsigu. Tassa massakkut anaanani pulaariartilerpugut qanma Lipulekh isiginnaariartitaa. Siullermik aamma nummer 11-ti arlaat nummer 2 anaanama. Hej. Hej. Tassa massakkut anaanameerujoorpugut. Lipulekh Manchester qamma piareersarluta. Massakkut Burnley Leicester unammisut isiginnaariarparput. Tassa massakkut qanmaana Lipulekh Manchester United unammilerpoq. Yes, den her. Finder ud af, når vi sidder her og kigger på et Liverpool-hold, som ser sådan her ud. Der er ikke Nu holder øje med det. Det er i hvert fald spændende, og det vil være logisk, når det er vejret. Den har den fart. Bye. 12 seconds later. Tassa massakkut qanmaana angerlamut bussilerpugut. Ja, tassa Lipulekh ajugaarpoq 2-0. Yes. Ja, massakkut angerlamut. Tassa angerlamut appapugut. Ullorput nuanneqaaq, eqqissivilluta aterparput. Taavalu. Yes. Naanera nuanneqaaq. Kisianni ullumikkut vlog unitittariaqarpara. Innaleratta aqagu atuartussaatta. Yes. Qanoq isiginnaarsinnaavit? Bye bye. Bye bye. Ullumikkut. Tack.